Martonggo ma hita. Tarima kasih Bamu Tuhan bani sadari on, boi ope hanami mangadongkon ibadah nami, hansi pe i rumah nami masing-masing. Itonggohon hanami Tuhan, markuasa ma Ham ibagas uhur pakon pikiran nami, ase hata-Mu na sihol jaloon nami, gabe tambar ma in, gabe kekuatan ma in mandompakkon ari-ari ni goluh nami. Ibagas Kristus Jesus domma martonggo hanami hu Bamu. Amen. Salom, horas ma banta haganupan, nasiam bapa pakon inang. Terpuji ma Tuhan, anggo boi ope hita beribadah hansi pe lewat rumahta masing-masing. Sonai pakon nasiam age na i rumah sakit, na i huta, atap ija pe na ikut ambil bagian bani ibadah on, isapa hanami, Tuhan ma mamasu-masu, memberkati hita, mampargogoi hita laho mandompakkon ari-ari ni goluhta. Hata Naibata na ondos hu tongah-tongahta bani panorang on, ibuat humbani kitab Injil Lukas, ai ma Lukas 17 ayat 26 das hubani ayat 37. Sonon ma hata ni Naibata. Songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai, jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea haganup. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganup. Sonai ma masa bani panorang ai talarhonsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugasni adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalop ai, anjaha na i juma pe ulang ma pala mulak. Ingat ma parinangon ni si Lot, magoan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magoan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bannima, bani na saborngin ai adong ma dua halak sapodoman, na sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Rap manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong ma dua halak na i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosisi, "Ija ma ai, Tuhanku?" Jadi nini ma bani sidea, "Ija adong bangkei, hujai do martumpu kawak." Sonai ma hata ni Naibata. Sahali nari isapa hanami nasiam bapa pakon inang, horas ma banta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, lewat ibadahta bani panorang on, kita masih boleh bersyukur bahwa tangan Tuhan masih menuntun perjalanan kehidupan kita hari lepas hari. Hita haganupan nasiam bapa pakon inang, adong do sada syair lagu ni Ebiet G. Ade. Na mungkin domma ongga somal itangar hita ai tene. Kawan, coba dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa. Ayah ibunya telah lama mati ditelan bencana alam ini. Lewat syair lagu ai, ada ungkapan bahwa lewat bencana alam ai, ada peristiwa yang mau dikatakan bahwa bani pargoluhanta on, seringkali naha do hita mangidah anggo terjadi ma bencana alam i tongah-tongah ni pargoluhanta. Syair lagu itu mangkatahon, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita. yang selalu salah dan bangga akan dosa-dosa, atau Allah mulai enggan bersahabat dengan kita? Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Ada ungkapan ijai, mungkin Allah mulai bosan bersahabat dengan kita yang selalu bangga akan dosa-dosa. Atau Allah mulai enggan. Tapi hita haganupan, lewat hata ni Naibata na ondos hu tongah-tongahta, isobut ijai lewat topik mingguanta, sungguh luar biasa Bapa Inang, nini ijai, Naibata pataridahkon kuasani marhite bencana alam. Ternyata hape lang persoalan mungkin Allah mulai bosan atau Allah mulai enggan bersahabat dengan kita anggo terjadi ma peristiwa atau bencana alam i tongah-tongah ni pargoluhanta. Tapi lewat topik mingguanta sadari on laho ipatangkas hu tongah-tongahta bahwa Naibata markuasa do pataridahkon kuasani age marhite bencana na terjadi bani pargoluhanta on. Halani ai hita haganupan, nasiam bapa pakon inang, hata ni Naibata mambere kekuatan hu tongah-tongahta, sonaha do parroh ni Jesus paduahalihon ai, isobut bani ayat 26 ai, songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai ma masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru, palahohon boru, das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai, jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea haganup. Peristiwa yang pertama ibagas teks ni ambilanta on isobut adalah peristiwa tentang sejarah perjalanan Nuh, si Noak ijai. Ada aktivitas yang mereka lakukan setiap hari, tapi ternyata boi do sompong roh bah na sumbang ai. Air bah itu bisa tiba-tiba datang dan menghancurkan mereka semua. Na paduahon isobut marhite teksta on ai ma songon na masa bani panorang ni Lot. Mereka juga makan minum, mamboli anjaha manjual, manuan pakon pajongjong rumah. Tapi dah kita ijai sebenarnya ada sejarah yang mencatat bahwa Abraham pernah berdoa khusus untuk Sodom dan Gomora ai, untuk meminta bagaimana Tuhan marpangulaki uhurni. Tapi dah kita terjadi do, turun do udan apuy pakon hirtah hun babou laho mamboiskon sidea haganup. Dua peristiwa na ipatorang marhite teksta on. Yang pertama adalah peristiwa Nuh atap si Noak ijai, na paduahon adalah peristiwa Sodom. Terjadi luar biasa karya ni Tuhan, bagaimana Tuhan berkarya i tongah-tongah ni pargoluhanta age lewat peristiwa alam, na terus menjamin kehidupan orang-orang percaya. Terjadi do peristiwa air bah, bah na sumbang ai, tapi Nuh pakon keluargani iselamatkon Tuhan. Sonai do homa age tongah-tongah ni pargoluhanta. Sonaha pe sumbangni, sonaha pe parahni, bahaya, bencana, ronsi pergumulan, persoalan na banggal idompakkon ham, idompakkon hita bani goluhta on. Kalaulah kita ini adalah bagian daripada keluarga Nuh, janji firman Tuhan itu ya dan amin, bahwa Tuhan akan menyelamatkan kita, bahwa Tuhan akan menolong, membebaskan kita. Tapi nini ijai, adong homa singat-singat na cukup bagas, na maningon homa irimangi hita. Nini ijai, ise bani ari ai i atas tayub anjaha ugas-ugas na dong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho manghalop ai, anjaha i juma ulang ma pala ia mulak. Adong ijai terjemahan pernyataan yang maningon igarisbawahi hita. Ingat ma parinangon ni si Lot. Ada sebuah catatan na maningon idingat kita bagaimana karakter daripada istri Lot. Nini ijai magouan hosah ma ia na sihol paluahkon hosahni, tapi na magouan hosah ai do na pagoluhkonsi. Sudah dikatakan supaya mereka berlari begitu cepat, ulang be makawa hu pudi. Tapi yang terjadi bani istri Lot, dia selalu menoleh, makawa ke belakang. Apa yang mau kita katakan ijai? Ternyata ulang namin hita terus memandang ke belakang, dalam arti fokus bani apa yang na i tanoh on, tapi marilah kita fokus untuk menatap kepada janji firman Tuhan, untuk menatap pada janji penyelamatan Tuhan, bahwa bersama Tuhan kita akan bisa melintasi segala perkara i tongah-tongah ni pargoluhanta. Memang lang tarbaen lang tene Bapa Inang. Anggo roh ma persoalan na banggal, musibah na banggal, sering do itantang memang hita seperti karakter istri Lot. Gati do memang i tongah-tongah ni pargoluhanta on, lalap do hita fokus kepada harta dunia. Mungkin banyak hal yang telah hilang i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Tapi yang terutama naha do hita untuk boleh berjuang meraih harta sorgawi na ipasirsir bagi orang-orang yang percaya. Halani ai tenger do uhurta Bapa Inang, kekuatan firman Tuhan ini mampargogoi hita ase bersama dengan Tuhan. Riap pakon Tuhan, biarlah kita terus seiring sejalan. Biarlah terus kita melangkah dengan pasti, mandompakkon perjalanan ni kehidupanta on. Hassi pe, sekali lagi, hassi pe, buei do na masa age mungkin sonari idompakkon hita wabah virus corona on yang semakin menantang iman haporsayaonta. Naha do tongon iaminkon hita bahwa Tuhan pasti berkuasa lewat apa yang terjadi bani kehidupanta. Halani ai tenger do uhurta. Pos do uhurta, iramotkon Tuhan, ihasomani Tuhan, ipargogohi do hita laho mandompakkon haganupan na masa i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Bersama dengan Tuhan, kita akan pasti menjadi pemenang. Halani ai, kekuatan hata ni Naibata bani parroh ni Kristus paduahalihon ai, songon na isobut marhitei teksta on, dia akan pasti datang dan pasti akan terjadi bani kehidupanta. Persoalannya adalah, siap sediakah kita? Apakah kita sudah siap sedia menanti kedatangan Kristus itu? Biarlah kita adalah bagian daripada Nuh dan keluargani, menjadi bagian daripada orang-orang yang terus menatap ke depan, melakukan apa yang menjadi yang terbaik i lobei-lobei ni Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Tenger do uhurta Bapa Inang, sonai pakon na maposo, lewat peristiwa alam na terjadi, talar do gogoh ni Naibata yang terus menolong dan menopang kehidupanta. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Bamu Tuhan. Tongon sipata marsungkun do hanami i tongah-tongah ni pargoluhan on. Masih ma sonon terjadi buei ni peristiwa alam, bahkan virus corona na melanda dunia. Bahkan Tuhan, itantang do iman percaya nami, naha do tongon hanami mangaminkon kuasa pakon idop ni uhur-Mu. Songon hata-Mu Tuhan, bahwa markuasa do Ham age lewat peristiwa alam na idompakkon hanami. Holong atei-Mu Tuhan, ihaporsaya hanami do, biarlah kami menjadi bagian daripada keluarga Nuh yang terus setia, yang terus percaya, yang terus taat kepada janji firman Tuhan. Sehingga ibagas iman pakon haporsayaon nami Tuhan, Tenger do uhurnami, Tuhan akan menyelamatkan kami. Ipaluah Ham do hanami, Tuhan. Kami berdoa age khususni bani Bapa Pandita nami, Pandita Lob dan keluarga. Pasu-pasu Ham ma sidea, Tuhan. Tuhan berkati setiap obat, tangan-tangan dokter, perawat boleh memberikan kesembuhan, hamalumon, Tuhan, hubani angkula ni sidea. Sonai pakon haganupan hasoman nami, Bapa, age na i rumah sakit, age na i rumah na isolasi mandiri, kami berdoa ibagas goran ni Tuhan Yesus. Tuhan akan terus berkati, Tuhan akan terus tolong dan topang keluarga hinaholongan nami, tinading ni Bapa Sintua Emeritus Thomas Girsang sekeluarga. Tuhan yang terus menatap, mampargogohi sidea, sehingga mereka juga, Tuhan, boleh menang mandopakon haganup perkara. Bapa Porhanger nami, Tuhan, sekeluarga, Bapa Porhanger nami na i Cengkareng, pakon i Kebun Jeruk, pakon Bapa Wakil Porhanger nami Kebun Jeruk, ibagas tenger ni uhur nami, Tuhan, ihasomani Ham do sidea. Tuhan akan terus tolong dan menangkan mereka, Tuhan, berjuang melawan sakit penyakit ini. Sehingga ibagas haporsayaon nami, Tuhan, markuasa do Ham laho pamalumhon, mengangkat sakit penyakit na idopakon sidea bani pargoluhan on. Sonai pakon ni haganupan, Tuhan, pagori ni kuria-Mu, atap ija pe bani panorang on, na i huta, na i rumah, na i rumah sakit, kami berdoa ibagas goran ni Tuhan Yesus. Tuhan, holong atei-Mu, pargogoi Ham haganup hanami. Age marhitei haganup hamaholon na idopakon hanami, Tuhan, ingatkan kami, janganlah juga seperti istri Lot, tapi biarlah, Tuhan, kami terus berlari, berjuang menatap ke depan bersama dengan Tuhan, sehingga kami akan dimenangkan, diselamatkan, karena kami punya Tuhan Allah yang luar biasa, ibagas Kristus Jesus, sumber ni hagoluhan nami. Domma martonggo hanami hu Bamu. Amen.